Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma barik lana fi Sya'ban. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan wa barik lana fihi ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang mulia, aung mŭ mĭ wa kông lô hormat tơng pih. Kơyâo ka ơi soh păt hăn tai lơkai kơmai kông tŏ tui đan păng majlis ilmu tơgai ti rơyă mul nĭ thi ŏp rôm đăm ƀai sahă kôm yơng. Alhamdulillah. Tơgai tơng pih kâo yau syukur un tơpuan nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai tơgai hâu mô tah, hâu sihat kơjăp kơ, dan hâu mô tah mai tơm hŏng akhir bulan Sya'ban ni. Yơ̆ng gai tơgai kơyâo kâo tơa nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai tơgai tơng pih kâo hâu sihat kơjăp kơ gai, dan hâu nao tơm pă bulan Ramadan Al-Mubarak, bulan kông săp hŏt hŏt mulia, đăm ƀai tơng pih kâo tơgai hâu ngă hơtơm hơtơm amal ibadat ti tlam ñu. Aung mŭ mĭ wa hơtian hơtian kông lô hormat tơng pih. Malam ni tơgai hâu mai tơm kâo hơbăng tơkai tlam maudu fadlu talabil ilm. Fadilat nai pơkŭ mơkŭ ilmu. Yua anăn tŭ ƀai laĭ krơsuang ŏp rôm yŭ čŭn nơ̆ng kila, kăt hâu hĭ pơă, pơgai tuan tuan, pơgai nơ̆ seh, dan kru ƀơ̆ng rien, tŏ tui ti sang. Kơ pơnta kơ ti kăn hâu nai laĭ, pơgai tơgai lui pĕ tơa ôh nơ̆ng gai. Kơyua krơsuang kơ hâu ƀơ̆ng kăt phĕč đăm ƀai pơtô nơ̆ seh tui rơyă online dan kai kai nơ̆ kai. Yua anăn čơpuh tơgai gang kơ Islam, pơkŭ mơkŭ ilmu ni kơ ñu čăm ƀăč ƀơ̆ng phŏt. Kơyua ñu kơ či fardu ain. Či fardu kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ kơtăp kĕč mai ti ngŏ gah Islam tơgai yau tai mơkŭ ilmu. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hơi bersabda laĭ, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Mơkŭ ilmu anăn kơ či fardu, či kơtăp kĕč đa čăm ƀăč sơmgăp ti ngŏ gơl gơl gang kông Islam. Smâu mơtal kai dan kơmai. Pơseh ñu tơgai tŏ akan hĭ tal bulan kông săp hŏt hŏt mulia ñu yơh bulan Ramadan. Yua anăn yơh tơgai kơ yau pă kâo srăm mơkŭ ilmu. Tuah đa ilmu lai kông yau hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, đăm ƀai tơgai ngă ibadat tlam ñu. Smâu mơta pơkŭ arboh tơgai, tiă tơng hŏng pơkŭ hơkĭ mơnơ̆ng či hukum ñu, či fardu, či wajib, dan sunat kông yau ti ngă ti tlam bulan Ramadan anăn. Yua kơ gai sunat semiang malam, yakni semiang tarawih. Tơtapi thŭn ni tơgai kơ sŏk sơdai gai, kơyua laĭ tơgai pơhel či hâu semiang tarawih čup čum kâo ti ti masjid ôh. Kơ pơnta tơgai kơ hâu kĭ ôh gai insya Allah. Tơng pih aung mŭ mĭ wa akan hĭ pă krŏm kru sa eng đăm ƀai ngă berjemaah dan ngă tarawih tŏ ti sang ti ti nao. Đăm ƀai kĭ, đăm ƀai tơgai kơrŭp taat nao pă mĭ đơ̆k nuam, nao pă rĭ rŏ tha phi bal. Kơyâo kơ hŏng krơsuang piă puăn kông kăt hâu hĭ pơă kơ čup čum rơboh riah tơng pih. Smâu mơta păn u kơma kĭ kơđeh anăn. Kơ pơnta tơntơm hŏng gah pơă pĕ tơgai čup čum ôh, dan gah pĕ tơgai pĕ ti sla ôh ni. Kơ tơgai yau ngă amal ibadat rơboh tơgai ti ti sang ti ti nao. Dan tơgai kơ yau pơtô pơtao nao pă nơ̆ čô tơgai. Pă hơkĭ hơkĭ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkŏp đao mơ̆ pă tơgai. Pơseh ñu tiă tơng hŏng amalan tlam bulan Ramadan pĕng kơnao ni. Ta tơlăm niêm drei či anăp sĭ ƀal či mĕ mưn anăn kơ drei djŏ pơtô nư drei. Brei thâo ơ, brei srăm ơ, tăng mơ̆ng đơsit nao, mơ̆ng 7 thŭn, mơ̆ng 10 thŭn nao. Kăn yơh brei drei pơtô nư čô drei brei ñu ơ. Tan drei pơpĕ ñu, pơtô ñu pĕ Al-Qur'an, tan krĕ krĕ nao krĕ tơlăm bulan Ramadan pĕng kơnao anei. Kơyua lĕ mơkŭ ilmu anăn kơ či pơka kông sơphŏt phŏt siam. Kông ñu ba drei nao mơ̆ng surga rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ hi bersabda lĕ: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Mơ̆ng ñu hai hai yơh, ñu kpă tuah mơkŭ ilmu, ñu sơpĕng tuah mơkŭ ilmu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pơƀuôn jơlan brei kơ ñu nao mơ̆ng surga. Yua anăn mơkŭ ilmu, yua drei thâo yơh lĕ, hâo kăn đô tai drei pĕ tơlăm sla, đô nao ôh. Pŏh kăn drei tui wĭ thi lai kơđeh. Yua samai anei kơ drei hâo tui rơyă ka lai pơtol anei, kơ pô ong ong mai mai păng tŏ ti mă sang, kơ či ha sa mơkŭ ilmu. Nư neh pêl sla gah kơ anei, kơ ñu ăt pĕ ti online, ti YouTube, tan krĕ krĕ nao krĕ, kơ či ha sa mơkŭ ilmu, tan krĕ krĕ nao krĕ. Yua anăn pĭt lĕ ti mơkŭ ilmu, hâo anei lĕ drei kơpŭng tŏ truh trai jơlan nao tuah surga rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn yơh, pĭt lĕ drei čơmnai pêl wĭ lia drei, drei čơmnai drăp ao drei, drei čơmnai phưn yua drei untuk mơkŭ ilmu, maka ñu afdal čiăng drei ngă ibadat sunat krĕ krĕ nao krĕ. Kơyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo hi priêp thiêp pơmyâo brei drei thâo lĕ: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. Hâo anei lĕ fadilat gang kông hâo ilmu. Ti ngŏ gang kông ngă ibadat hŏng ti hâo ilmu ôh anăn. Priêp thiêp yua kơ fadilat rơbŏ ê blan mlam pŏk poh, ê blan tah pŏk poh, ti ngŏ hơtôm hơtôm tŏ. Imam Ibnu Rajab rahimahullah kăn hâo lĕ. Misal anei, misal kông Nabi pơmyâo anei, kơyua lĕ, pơtŭ anăn, tơña ñu, pơnlư ñu, kơ tah hâo đơ tai sơmgăp gŭp ñu êng mơ̆n, tai čum wĭng gŭp ñu êng mơ̆n. Ri ai ê blan pŏk poh mlam 15 pơngŭn wơ̆, kơ ñu tah, ñu pơtơña kăn pơnlư ñu anăn, kơ pŏk tŏng pih ha dunia. Yua anăn gai, gang kông kơt ngă amal ibadat sơmgăp tơ gŭp kơt hŏng kơt hŏm ta hâo ilmu ôh anăn, kơ mnaf'at anăn, phal prơjauč anăn hâo nao pă tơ gŭp kơt mơ̆n. Čơmnai gang kông hâo ilmu, gang kông alem wơ̆, kơ mnaf'at rơbŏ kơt, brei nao pă pơnlư rơbŏ kơt, čiah nao brei tŏng pih kơ nư čô ti tlam piphup lôk tơng mul, ti tlam dunia tơng mul. Priêp yua ê mlam ê kông pŏk poh anăn, ê blan pŏk poh anăn. Wallahu a'lam. وقال الإمام الشافعي: طلب العلم أفضل من صلاة النافلة. Imam Shafi'i kơ lĕ mơkŭ ilmu anăn kơ siam čiăng drei smiăng sunat. Yua kơ gai gah Imam Ahmad lĕ, anăn kơ lăn smiăng sunat hŏng lăn mơkŭ ilmu, lăn srăm mơkŭ ilmu, pơ anei afdal čiăng? Imam Ahmad lĕ, hơpĭn lĕ hơ̆ srao čriâo tiŏ tŏng hŏng gơ̆ ilmu, afdal čiăng hơ̆ smiăng sunat, hơ̆ ngă amal sunat. وقال الإمام أحمد أيضا: العلم لا يعدله شيء. Kơ lĕ ilmu kơ hâo hơkĭ yua ñu ôh, hâo hơkĭ pơmyâo hŏng ñu ôh. وقال ميمون بن مهران: إن مثل العالم في البلد كمثل عين عذبة في البلد. Kơ lĕ mta gang alem ha gang tŏ ti tlam plai lai ha sa, kơ priêp yua drei hâo prơphŭp tơk, kơ anei hâo êa, hâo kŏ êa, kông tŏ tlam plai nao gai. Hâo anei lĕ, yah lĕ, kơyua gang kông alem anăn, Kơ ñu brei ផលប្រយោជន៍ nao pă tŏng pih ai gang plai anăn. Yua kơ ia pơngŭn atâo ia djai pă pih lai ha sa anăn, kơ manusia tlam plai anăn nao mơñum ia, nao čhŏ ia mơ̆ng ប្រភព ia anăn tŏng pih kâo. Yua anăn hơbiên lai tiê thâo mơ̆ng fadilat ilmu lĕ ñu sơphŏt phŏt siam, sơphŏt phŏt afdal bloh yua anăn. Drei tŏng pih kâo kơ djŏ គោរព hormat dan brei đơmlai nao pă gang kơ̆ng hŏ ilmu. Kơ yua Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, "ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا ويعرف لعاملنا حقه." Nabi lač, hŏ pĕ mơ̆ng umat kâo ôh, hŏ kăn umat kâo ôh, gang lai kơ̆ng ñu hŏ thâo nĭt gơnam nao pă nơneh sĭt sĭt ôh, dan ñu hŏ thâo គោរព hormat nao pă gang tha ôh, dan ñu hŏ thâo brei đơmlai, brei កិត្តិយស nao tal gang kơ̆ng alem rơboh phŏng ñu ôh anăn. Ŏng mŭ mi wa sơbat hơntai kơ̆ng lu hormat tŏng pih. Brŭ mkŭ ilmu anei kơ ñu afdal čiăng brŭ sunat krai krai tŏng pih. Kơ yua lĕ ilmu anei yơh kơ̆ng ngă brei drei thâo ngă hơdơm hơdơm amal ibadat krai krai anăn. Yua kơ hơmta ha sa riwayat Nabi bersabda lač, mkŭ wĕ tŏng pih phŏng hơ ilmu. Kơ yua brŭ sgăm mkŭ ilmu anăn, ñu či ibadat. Dan brŭ muzakarah kâo anăn, ñu či tasbih. Dan srao čriu tuah ilmu pơthem kơ anăn, briêp yua kơ ti ngă jihad, mskuh sabilillah. Dan hơbiên lai drei thâo ilmu bloh, pô drei pta nao pă gang kơ̆ng ka thâo ôh anăn, kơ yua kơ ti ngă sadaqah. Dan gang kơ̆ng mkŭ ilmu anăn, hơdôm hơdôm malaikat ñu tơ lkâo maaf ampon mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala brei nao pă ñu. Dan găl găl čơnih tŏ ngŏ thâo dan tlam ia, dan ngŏ akah, ngŏ lngĭ, tŏng pih phŏng ñu tŏ pă kâo lkâo dua, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampon nao brei kơ gang kơ̆ng mkŭ ilmu. Kơ yua lĕ sŏng ilmu anei yơh kơ̆ng ngă brei manusia thâo gơnĭt gơnam kâo, thâo găp an kâo, thâo tơƀô̆ rahim hŏng kâo. Sŏng ilmu anei yơh kơ̆ng ngă brei manusia thâo kưn lĕ pơka anei halal, brŭ anei halal, brŭ anăn haram. Ngă ya anei nao hŏ pahla, ngă ya teh anăn hŏ tusa. Sŏng ilmu anei yơh kơ̆ng ngă brei manusia tơkơ tơmơi ti ngŏ brŭ ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pơatah gŭp ñu mơ̆ng brŭ maksiat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu, العلم إمام العمل، والعمل تابعه. Ilmu ñu kơ či mê đức nuam rơboh amal. Hŏ anei lĕ ñu či mê rơboh amal, hơdôm hơdôm amal. Hŏ anei lĕ tơl tê tê hŏ ilmu bloh, mkă hŏ tê nao ngă amal nao čơ̆ng. Tê thâo lĕ smiăng nao ngă ya pơ mnơ̆ng, ya pơ mnơ̆ng bloh, ƀan tê nao smiăng čơ̆ng. Yua lĕ tê hŏ thâo pĕ ôh, hŏ thâo smiăng nao pĕ kĭ mnơ̆ng ôh, tơ̆ng pĕ kĭ ôh, rukŏ pĕ kĭ ôh, sujud pĕ kĭ ôh, kơ tê hŏ nao ngă amal nao čơ̆ng ôh gai. والعمل تابعه. Čăm anei amal bơ kơ mai hơtai mơ̆ng ilmu. Hŏ anei lĕ tơl tê tê thâo ilmu bloh, mkă hŏ tê ai ngă amal hŏ. Yua anăn yơh ŏng ŏng mai mai kơ̆ng lu hormat tŏng pih. Tơl tê tê hŏ ilmu, bloh nao gŭp drei đal či anăp či ƀal anei ngă či kơmru siam nao pă ahli krusa drei. Mkă hŏ nư̆ čô drei ñu ngă siam yua kơ drei gai. Pơseh ñu tiŏ tong hŏng bulan Ramadan kơ̆ng čĕ mai tal anei. Drei djŏ nai nuam, pơtao pơtao nư̆ čô drei. Brei ngă pă hơkĕ hơkĕ kơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkŏp pơđai. Dan ngă ya pơ brei djŏ tui hŏng sunnah rơboh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Čuai yơh brei drei ngă gai kơ pơntai ngă hŏng mlŭ mlai ngă hŏng ti hô ilmu o, atâo ti ngă ti ngŏ pŭ kŏng hô ken o mơ̆ng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kŏng pgai ngen lĕ bid'ah anăn. Ŏng ŏng mai mai kơ̆ng lu hormat tơng pih. Yua anăn tơgai čĕ tal bulan Ramadan yơh, khăn yơh pgai tơgai tơng pih kâo. Triêm, gŭp sĕ, pưn yua wa, sa hôi sa đa tơgai tơng pih kâo. Đăm ƀai ngă pahla tlam ñu, smŭm ta sadaqah. Pgai gang kăn tơman, tơgai ngă čơmu. Pgai gang tleh ơ, tơgai ngă makanan. Mơ̆ nao pgai gang tleh ơ tui ti sang. Kơyua thŭn ni nao pơhal či tơgai hô čup čum kâo tui ti sơmkĭ kơ o. Yua anăn čơpuh gang kŏng hô lăt tơphiêp, khăn yơh pgai tơgai mơ̆ nao sadaqah gang tui ti sang. Tơgai mơ̆ makanan nao pgai gang tui ti sang. Ploh nao kơyua lĕ ti thâo yơh lĕ hai hai yơh. Nao pi pgai ti thâo lĕ hai hai yơh ñu pgai makanan gang tleh ơ. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pgai pahla kơ ñu yua kơ gang kŏng ơ anăn gai. Tan tơgai kâo djao ba kâo srao čriu tan sngăm kơ ilmu tiă tong hŏng pŭ tlam, pŭ ngă tlam bulan Ramadan. Yua kơ tơgai djao ăp rŭm nư̆ ča tơgai. Tơgai pơmtơh ñu mơ̆ng pŭ tơpeh pơheh. Pŭ kŏng hô djŏk čĕt tŭk đa o tlam pŭ ibadat. Pgai ñu mtơh, pgai ñu čhmai, pgai ñu tơmơ̆ tơkơ. Tlam pŭ ngă ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆. Yua anăn, insya Allah, pi lai tơmơ̆ bulan Ramadan mai kơ nao ni. Tuôn tuôn tơgai akan hĭ mơjai mơ̆ng gơ̆ng hơkĭ hơkĭ kŏng pĕ puăn hŏng bulan Ramadan, yua kơ fadilat bulan Ramadan, fadilat kai kai nao kai. Tan majlis tơgai, insya Allah, tơgai akan hĭ ngă hơtai mơ̆ng waktu asar wơ̆. Nah, fadilat hĭ ngă hơtai mơ̆ng waktu asar wơ̆. Yua anăn kâo pgai tuôn tuôn tơgai triêm ngă hơtai mơ̆ng waktu asar wơ̆. Yua anăn mlam ni kơ lơkâo pơpnă tah ni ka, insya Allah, biăt čang tơmơ̆ Ramadan, tơgai hĭ tuah mâo tuă kĭ, kŏng pĕ puăn hŏng bulan Ramadan, mai čơmriêp khan ŏng ŏng mai mai tơgai tơng pih kâo kơ. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.